piękne. No, pierwszy kontakt z Himalajami. Na razie z tymi niskimi, chociaż jak na polskie warunki to już są wysokie i piękne góry. No, rzeka i otaczająca górę jak wyspę. Dobra, okej. Nie, wszystko gra. I droga górska. Nad samą krawędzią. Często dosłownie o centymetry od przepaści. Piękna rzecz. Bajka. Nad krawędzią. Himalajską drogą, nad rzeką. Bardzo trzęsie. Słychać komentarz naszego przewodnika. Fantastyczna droga, tuż nad krawędzią, dosłownie czasami pół metra. Za słowami Jurek, nie jesteś drogi, jesteś wielki. Tu widać taki most na horyzoncie.